Mising réngam appíngém kumríksudung, silo anu video sopé. Supak ngo gípé lenna dung photo mari kolo, group photo mari émna, raijé photo mari émna, porak lagang odokké ngo lenyébo supak ngolum dekayéku lengéla. Supak ngo gítakbo, gílentakbo hopé gate dungko sopé aro ka gate sém. Édé kato, bulu kon bulu photo mari dung. Ager geram ladung. Porak tong lagang ager geram kato. Ngolu morong kita, ngolukké morong dé kato. Ngolu gari morong arang alok kagang. Ager geram ladung. Porak tong lagang ager geram kato. Ngolu gíma gíma kato. Bye bye. Hi, bye. Hello guys. Dé kato kangkan kangkan kona photo mari. Ngolu same dress appíng gítak, appíng photo mari émna, gate lo émna, kato. Éle, media person. Bí photo mari bila mobile lo ki. Supak gídakkubo, tani ngolukké gate odokké supak gíyékubo, like, comment, share lang appíng ayala, odokké subscribe lang appíng ayala. Ayala, video sém sogo kolo madubo odokké, yam aya bilang.